بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лераме вежарий, дуьнен чу адам Дала ша кхоьллина хьокъехь олучу хенахь, элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀедоьссина хилла долу сийлахь долу Къуръан чохь адам кхоьллина ша, Ӏилма Ӏамийша, Ӏилма говзалла Ӏамийша аьлла билгалдоккху. И Ӏилма Ӏамадар, Ӏилманах кхетар адамийн дахарехь ша йоккхуш йолу гӀулч, ша юьхьарберзош хилла болчу некъехь коьрта хӀума Ӏилманца долу дела. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم الدرجات. Бакъ ву Дела шен дашехь. Шух ийманехь нисбелларш даржехь ойу ша, боху веза а, сийлахь хилла волчу Дала, цара еш йолу Ӏамалца а, Ӏибадатца а. Делахь шух Ӏилманца, шен Ӏилманца Ӏамал еш, Ӏилма Ӏама а дина, и довза а девзина, цунах кхета а кхетта, нахана и дӀа а хьоьхуш, оцу шен Ӏилманца Ӏамал еш берш, уьш даржехь вукхаралла а лакха айина сийлахь хир бу шен боху цу кханалера догӀу долчу къематдийнахь веза а, сийлахь хилла волчу Дала. اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد, аьлла цо шен дашехь. Варийлаш, Ӏилма лахалаш, аган чуьра лахьтийта шаьш дахкалц аьлла. Цул тӀаьхьа билгалдоккху цо: طلب العلم فريضة على كل مسلم аьлла. Ӏилма Ӏамадар Делан парзаш дӀадевллачул тӀаьхьа парз ду шуна массо а бусалбанна тӀехь аьлла, билгалдоккху цо. Оцу Ӏилманца элчано, Делан салам-маршалла цунна, кхечахьа ма-даллара, Ӏилма а долуш, кхетам а болуш, шен Ӏилманца Ӏамал еш хилла волу цхьа стаг шайтӀан галваккха хала ма ву. Ӏилма а доцуш, Далла Ӏибадат деш хилла волу 1000 стагалла а, уьш атта галбоху шайтӀано, хӀунда аьлча цаьргахь Ӏилма доцу дела. ТӀаккха шаьш дар а, дитар а, оцу тӀехь дуста а, оза а, и терза Ӏилман терза шайгахь доцу дела. И Ӏилма хьуна Дала Ӏамадайтар а хьуна Дала дина долу дика ду хьуна, Дала и дика хьанна-хьанна а деш дац хьуна шена дукха везачунна бен. Дала Ӏилмангахь де дене мел делли а садовла, кхетам, хьекъал лойла, духур доцуш хилла долу Ӏилма а лойла. Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: لا بورك لي في شمس يوم لم أزدد فيه من الله علما, аьлла-кх цо. Дала цхьаллиг цхьа малх кхета де беркате даийтина дац шена, и Дела вовзарехь ша Ӏилмангахь са ваьлла воцург аьлла. ХӀора дийнахь хьо Дела вовзарехь Ӏилмангахь хьо са волуш ца деана хилла долу де, и беркате ца хилар билгало ю. Дала массо а денош беркате дойла вай, ша вовзарехь Ӏилмехь са а дахийла вай, дӀадуьйцург хезачо пайда эцнаш дойла. والحمد لله رب العالمين.